Афестиваль аартуа Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рзы аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа еизаз зегьы ирыдылныҳәалеит ари ахҭыс. Иазгәалҭеит, хышықәса ирылагӡаны афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны иҟарҵахьоу шмаҷым. Еиҿкаан ацәыргақәҵақәа, Фазиль Искандер иҩымҭақәа рыла атеатртә қәгыларақәа, зегьы ирыцку иалыршан асахьаркыратә фильм «Софичка» аҭыхра. Бзиала шәаабеит, иахьа аурыс драматә театр аҿы еизаз зегьы ишәыдаҳныҳәалоит ахԥатәи жәларбжьаратәи афестиваль «Фазиль Искандер» ихьӡ зху аартра. Аспектакль ақәыргылара алыршахеит Москва Борис Щукин ихьӡ зху атеатртә институт аҿы аҵара зҵо аԥсуа студентцәа рымчала. Аспектакль режиссиорс, ақәыргылаҩыс дыҟоуп урҭ рсахьаркыратә напхгаҩы Елена Одинцова. Даҽа аамҭанык еиԥшымкәа атеатр азал зегь ҭәын. Ахәаԥшцәа рыԥсы ӡаны аспектакль алагара иазыԥшын. Ҳмилаҭтә қьабз, ҳмилаҭтә еизыҟазаашьақәа, жәытәнатә аахыс аԥсуаа ирымаз апату еиқәҵара. Абарҭқәа зегьы ахәаԥшцәа рызнагара алдыршеит актиорцәа ҿарацәа. Насгьы зегь реиҳа ихадароу, аԥҵамҭа ахаҿсахьа хада, аԥсуа ԥҳәызба Софичка лыԥсҭазааратә мҩа аҿырԥшала иубоит ауаҩы иԥыло ауадаҩрақәа дыриааины ишилшо иуаҩреи иламыси реиқәырхара. Ты же один у нас остался. Подумай о детях, Шамиль. О матери подумай, Шамиль, нет! Нет, не делай этого, я тебя не пущу, Шамиль, нет, нет, Шамиль, я тебя прошу, не делай этого! Они же убьют тебя, Шамиль! Они же убьют тебя! Убас ибзианы ихәмаруеит, гәыкала-ԥсыкала даараӡа исгәаԥхеит, уамакала исгәаԥхеит, ихьанҭоуп даараӡа иара. Но сара ус сгәы иаанагоит, абас иҟоу абри атеатр аганалахь ахәмаррақәа зегьы реиҳа ирацәаны иҟалар, даара интересуп, иссируп. Аҟазараҭҵааҩ, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә музеи аиҳабы Светлана Қәырсаиаԥҳа агәахәара ду лнаҭеит дызхәаԥшыз ақәыргыламҭа, актиорцәа русурагьы ахә ҳаракны илшьеит. Даара сеигәырӷьоит ҳхәыҷқәа, ҩышықәса роуп аҵара ахьырҵахьоу, аха ас еиԥш ган рацәала еилоу, ихьанҭоу адрама ашьҭыхра ахьрылшаз, уи уаҩы дзеигәырӷьаша, ҳтеатр уаҵәтәи амш азыҳәаны уақәгәыӷуа уҟалартә еиԥш уҟазҵо ҭагылазаашьоуп. Иааихмырсыӷьӡакәа игоит анапеинҟьабжьы. Ахәаԥшцәа кыраамҭа иоурыжьуамызт ақәыргыламҭа иалахәыз актиорцәа. Урҭ ҟазара ҳаракыла иаадырԥшит аспектакль «Софичкаҿы» иқәгылоу ақьабз иадҳәалоу азҵаара хадақәа иахьагьы актуалра шрымоу. Убри азоуп ахәаԥшцәагьы абас гәыкала изрыдыркылаз. Жәаҳәарада, аспектакль «Софичка» иҷыдоу ахатә ҭыԥ ааннакылоит аурыс драматә театр арепертуар аҿы. Ирина Арышԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.